vinga e ore mana leo I le langi e vinga ore mana leo I le langi e vinga ore mana e tatala fai totoa ile tupu o tupu Vinga ole mana lea ile langi Vinga ole mana lea ile langi Vinga ole mana e tatala fai totoa ile tupu o tupu ole mana ole pongi sa e sola ese Pea tato ia Yesu mafane Vinga ole mana e tatala fai totoa ile tupu o tupu Hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Via le atua Abrahamo, le atua Isako, le atua Jacopo. Le atua Samuel, le atua lo Wainga, le lo fogo, le lo fatua. Glory, hallelujah. Manuo e sili ese oe. Vi ia non sua fai fava. Tu mauia te ia le vi inga le fama numa le fane tanga. Hallelujah. Hallelujah. Iawe nu ainga lanu mangangana watu nu waoe ole atua male tupu tuli vai uma matau wela mo fai vai watu ya te oi taita I o malo male lalo langi atu te musatani lo vi inga yala ya Yesu Keriso le manu malo Hallelujah Sana hallelujah Sana hallelujah After it's a man live angole Saya o mato mo lofu lo wanga lengi via o mato loto mo fa manulo suafa pa ia wa tsa via te oele inga o kala mela fana ni saya o mato te mo mia lo wanga pa ia taila upu fa taila wanga pa ia taila fa malonga fa taifo ile mano le totol tamai mamwe o Yesu Keriso fa taila fa o tanga Hallelujah, mato wala au le ile ni tai au le mai le po kalam fa so ala fa na tutu le male afi.
o le afi lava o le anganga pa ia mātou te malolosi ai. I mea uma I lovi inga le sama le alo ma le anganga pa ia ona o Yesu. Amene, amene, amene. Alleluia. Ia lava le li il ni tai au, ia whanene ina le suafa pa ia o lo tātou tamai le whaamau. Alleluia. Ia lava o le atua malia I o tātou mana o I mea le lei umalava vi ia lo suafa. Whatalofa le tātou ainga wanga I mailunga upenga ta whailangi, talofa sheli lei pen, Hallelujah. Praise God. Ia talofa tu tofine ia sheli, ia leli, ia Mary Patavao, suau, ia malo le soifua, wa lava I latou maua nei tai au, ia o tā le whai ni usila le fua tā, o te alfa balu minuti, te afo I le lima I Samoa nei, angele atu le atua, Alleluia mo oe mporka la me umo le nei tai au ma I le anga. Le whasoa manuia le atua, ia via le li, tātou iei fo le upua le atua, whamalosi ei tātou le nei lava tai au mata mo fie. Praise God. Ia le atua, ia le lau le ua atu le matau pues fa o le tusia o le mua le kolito le matau pe fa ia le lau so atu pe ona I le tatou porkalame le aso ana nafi le tatou atu fai presuma le fa o te le tusia atu na mea e fa ma ai o to e pita I o te apopo ia tu ia tu o la u lava fa na u pele ia o le tama malana whanau, hallelujah, talofa Benjamin le ana, seaonga, pae se yuli, ia malo, alofa I mele I tai au, malo le soifua, ia bi ia leli, praise God, pi o lunga I o lo o vale lea I mātou ona o keriso, a o outou o lo ata mai a keriso, o lo vai I mātou a ua marolosi outou, o mamalu outou a ua whaale tau aloa I mātou, I whapena o le pe o le pokalame le ala tangata o le whaife au, ia nauna watu o walefe au a le atua a so usau nunga le whaipue valu e tau mai lalo le whaipue sotolu, Alleluia whaipue valu e tau, wa maona nei outou, wa tamau a inga nei, ua vea outou matupu, a ele o iai I mātou, a ni tupu outou, po ua le lei lava lea ia tea. Ina ia, a vea fo I mātou matupu whatasi, ma outou, matau lia fo le fina ngā lole o le atua ia te tātou. O tātou o tupu maosi taulanga o le nuu filifilia o le atua. We are kings and high priests of the chosen nation of God. Isele mana ia pe atato mantua le upu. Mua pe telu mata upu e lua alona fai upu e. Praise God. E se fulu Eva. Ia la. Sua pea, sua tato whalongon pe ia pe telu. Oh, pe telu. Era back. Mua pe telu mata upu e lua. Ia fai po Eva. O outou o le tupulanga ua filifilia outou mua pe telu mata upu e Eva. Mata upu e lua fai upu e Eva ma sfuru. O outou o le tupulanga ua filifilia outou. O tupu maosi taulanga o le nuu pa ia, ma le nuu ua whatawina mai e le atua. Hallelujah. Ina ia outou tau watu, ana ngā ruenga lelei. O le na wala au ia te outou nai le pouli uli o ilona lava malama e matua ofwai. Sele mana ia
Oena le fai na manu wana mua. A ona ponei ua fai ai manu o le atua. Oena na lea lo faina. A ole nei ua lo faina e sel te leo mea sa ia tato. Leo ui ate i tato. Ua lo faina i tato. Hallelujah. Ole nu ua osi taulang so stemi tato te ta pale atua i mea uma. Ia le fai mele tato mau lea e sel mana i on mau. Hallelujah. Praise God. Ia le Ua mao ona nei outou, ua ta mao a inga nei, ua vea outou matupu, aele o iai, aele o iai matou, oni tupu outou, ani tupu outou, po ua lei lava lea iatea. Ina ia vea foi i matou matupu fatasi ma outou, o le faio i tatou matupu. O lowi loa le o loutu langa fatupu. O oi o le tangata e vivi i le atua e le auno. Talofa atu sala, tanielu talofa i atu fatua. I ia le li. Ia, half time o le fatalofa i ia le atua. E ua tato i ele tato poka lame i le neita e au. Hallelujah. Ole mana unga leo le apostolo. Ole whaio i tātou matupu. Tātou te tupu whātasi leanga. Ole mana unga leo le atua. Ole nuu lea tātou te iai. O e whai ma au unga leo tu. O lātou o tupu. O i sole. O tātou o tupu. A whaila o tātou o tupu. E i fole la rolangi a te i tātou. Aile o tātou ni tupu whape tātou tu atu whape tau watu lea mea i tangata. Ai tātou te loa. Le faa malu ma le faa manu yanga le atua i lunga o lana whanau. E le oiloa le tangata Paletino. A o tātou e te iloa o wanga le tupu. Te whaia mio le tupu. Iho e mapu atu tangata uma i ate oe sekta ulealo ta alofa Doris Alessandro Mataia. Io e tatou te iloa anga le tupu. Io e a mio solia, e a mio tau ngafau. O lana tau tala e saore leia. Tau tala ia awan elefa ai longa tangata. O le mana onga i sermana ia te. O le fe au mori mai. Ina ia fai i tatou matupu. Ina ia avea fo i matou matupu fatasi ma outou. Ia leli. Mea o unga le altu spa ia e ao na fai i tātou matupu. E o se tupu o le lalolangi nei. Ele o se tupu o le lalolangi nei. Aia, o le tupu o whata atia e le atua a vea le tō whawhatupu so se mea te aluiai e ia le mamanu o le mea te elenga o le tupu. O le atali I ma le afine o le atua. You are kings and high priests of the family of O God. Misi alofa pesta ta alofa. Sele mana I o le tātou I loa le leo I tātou wa. E le whape tātou tu atu. No whai tāwita matupu tātou ua mai tāwita. O tāwita o mana whau e whai matupu te ilo I ate oe lo le whau unga o le whau unga whatupu o le whau unga whau staulang. O le whau unga whaperofeta o whau o I tātou e le atua. Ina ua tātou talia Iesu e whai mali I mawhaola I o tātou wolang. A o tāwita, e le ialo te ai taumtanga toa o le tupu o mana whau o leilo le leia al mako wainga. Leilo le leia e o uso. Leilo le leia e o kamamako wala o le tupu. E au noa masenga ngana o tāwita. Aisia, wana iloa e leo se tupu e whaale tino. O le tupu e sa ili atu mea uma. Ina ia whaamanuia mai e le atu e pia tātou e tele tātou tau e misa ma ale tau mai Iesu e loa outou e o so o moni pe a whaalwhani eisia wailo Iesu le fi aina I tele o lana whanau pepe tuala tālofa e sele mana ia o lo tātou I loa le lei
Ale miselofa pesta ia malo le soifua Sarah Daniel Bretta praise God. Eselemana ia ola tato iloa le ia e te le tau ngana wha o e ali me ai alola e fia wha misa ia no me te lo ilo tūlanga o te le ilo fo ilo tūlanga o le o te so na alu aia o ina tai lo le wha ngā ina o ta ua ma le au minga e le atua mana ia tu ua o il tala le ia ta vita tato tūpe oka se wha manu yanga i le tangata oka se au le lei o poloka lame a le atua i le tangata oka ta i lewa na tau o le tupu aia o le tupu e wha le anganga e muli vai le isi me le tatou te wanu tau pe luas fulu lua le tusi mua mua sa muelu luas fulu lua fai mai tala lau tusi pa i o tangata na ave ta vita e fai mana vaenga au o tangata matitiva o tangata aita lafu o tangata ti ngā o lato uloto i mea tu tupu ma mea io aiva aina wha mau popo e le nei tangata o ta vita wha mau popo e ta vita aisia se i loa i ele o ta ita ia i le malosi o ta vita a olo o ta ita ia i le mea lofa mai le atua o le anga le leima le anga lofa o ta ulanga wha pea e fia mai i le atua tausi e ta vita whawhai lele e ta vita wha pea o na anga le lei ta vita i mea umasa i ei nei tangata hallelujah Sata i tai foilo na lima leanga o lo su e ia e le tupu e fasioti. O lona winga e whape na o na whaale tonu o mātua i nei tangata. Tato wa ai fo ia ai meleka le o si taulanga sa pule le farsai nove. Wa vele ita o saulo. Hallelujah. Na wale maua ta vita a ua sola ta vita ma le pelu o koreatu. Le liua ne lola tamalo fasioti mo kwake le ngi tuate le nei le mafofo tuate artangata na fau e le atua e fai matupu a le liua ne fasioti au na le atua na pena tato telen tato loa tato tiuti mo tato tofi mo me o fai le atua mo i tato ia tatou te tau tala i upu pei a tatou tau tala i upu pei o tatou fasia le tangata la ia tatou wani utau li tauani o tele ina whape nāne me ia pei o tangata vai ala tō oso i le pelu oso i le whana oso i mea whape nāne tangata e vai o le si tō ainga tangata vai o whao ngāna upu e tau Mane la pena tauni upu whaale anga ngua tele ni anga e whaola ina morele. Ia o le tau whai e fasi le loto o listangata. Ia lele. Ia e peo le ua tato ia. O tato o tupu mausi taulanga. Peo le whai ato le o teo mia tala le ia ta vita ina ia e malamalama o malamalama. Hallelujah. O le tupu o le langi. Hallelujah. O ita o tupu whale anganga. Tati tau o mea le tō whale tupu. Tati tau o mea manato le tupu. Tatou te tau o mea le fina ngalo le tupu. O wae au mai le atua. E mai le atua mea uma tatou te whai. E tatou te le o lawa pe tatou te o iei loma i ta ngata i tatou wa. Ia le ia foi ia anga le atua i lau whanau foi pule se fulu o loo vale lea i mātou ona o keriso a outou o loo atama mai a keriso o loo vai i mātou a ua malo losi outou ua mamalu outou a ua whaale tau aloina i tau o loaina i mātou o mai i le nei lava i tō aso ua mātou fia a ai ma fia inu, ma ua le lava, ma tau fai tuina, mau solo, ioi, praise God.
Hallelujah. Le fa matala mai apostolo tu langolo yai. Wala ngale avele upole tua mawole file mu le vaenga. Aya ita ya le apostolo matala ma upo tangata le fana wole tua. Anatongia fatalo falita yao Cecilia malo le soifosina pojin ya malo. Hallelujah. No way for where to wait me for the from the talo. Yeah, Miss United Talo Falema. Yeah, malo lava le. Sa ya to leo. Pena sa foi at sa lo kan farsa ya vi leli. Matalo fatoilo wa inga foi no mo mai nei va inga. Hallelujah. Yeah, vi le tua praise ka ya. Praise God, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory done. Ya le wote ya wapongi sama ili. Hallelujah. Sama ka ko pol kalambe. Ese foi ya wingar po kalambe. Ole. So ia le atu. Ia. Lo pule mai tu so le alu le manuia I tangata le fa mai apostol. Manuia o jo. Ono vale le I mato ono keriso. A o jo ono atama mai ya keriso. Ono vai I mato tote. Mato te vale le ya keriso le tau fa ilo atu. Hallelujah, langa mato te tala I male valea. Hallelujah, pa wala le mele lo e tangata na o Yesu Keriso le nfasata roina. Ili o tala I atua ini poto ni upu mani tala fai mai Paulo ne I faalea o ngā ina le sata ulo Keriso. Ia tatou tala molo tatou poto. Ne ia bea tatou tala e tele ma mea li liu mo Yesu tangata me whapea. E whato sina ma Yesu tangata ono le poto ini tala mani upu. Ole sa taulo Keriso. Pa wale tau sa o e Paulo wa o mei. O te tala ia Yesu Keriso le ua whaasa taulo ina. Hallelujah. Langole ngole sa ita I Paulo. Le tangata tonu le sa ita I Paulo. Ile tu langa. Ole tau tau ngai o le tangata na whaasa taulo ina. Ale uwa I sa o I Paulo. Mwhalongo atu Paulo le ngole ngoa tonu wale. E sa o a ole alo le atua. Vi ia le li. Ia. Praise God. Hallelujah. Le life up mai Paulo lo vale I mato ono Keriso. A auto lo atama mai a Keriso. Lo vai I mato a ua marlosi auto. Ua mamalu auto a ua fale tau aloa I mato I fa pena uma. Fuita tele alu I loa muita ika oi a ia ta alu ia fa manuia le to ilistangata. O le manuia na mai ata ita le ua to e tala to ilistangata fa iloa to ilistangata. Fa mai ia tala ia mose il te mino waru mose au mana o mose fia monte ngata ta inu umafsosonu. Mai le to ia le fa putu mai ngata to fitu sulu mai tu ainga ese mai tango e faita mai. Ia to wo mai le o te avatu ia ile nganga nisi nganga o le nganga o lo ia te oi. Ina ia popoto mai ia ta mai au wale mena te fai mai. Ia le li fa pena umale tatu ia. O le nau mauta inga ina ia overlea a e poto ma e maua le ata mai ia mafsosoani atu le nganga pa ia e whalau tele ia te oi. Hallelujah. Awa ele tutusa ele tutusa ia. Hallelujah. E aruaru ngata lo taimi ngata mai au. Ia e aru lava oe ia whapena e alua ia ile tangata e whaaua ua atu o le tatou polkala e whaaua una le tatou ngalu. Ile tu mau I tatou ma le maftanga a. Ia le li ia eiloa o le awala na e whaapoto ai oe. Ia e te le e sili atu lo poto. Pe awha ia e whaongale lei. Ma e tango atu I le nganga pa ia e au mai. E ta ita ina mea uma e te loto mo uloto iai. O le nganga pa ia nana te whaamalo sia mea uma le malanga e lia ma Elisaia. Ia o sitia ia e lia le langi. Aia. Lale o whaaua watu, lale o savali atu tamalo Elisaia. Tāle vai.
Lale wana wa aia wa mawale mana, lale wa savale atu, e tele va venga na faya e Elisaia. Nailo va venga na faya e Elia. Ole atau Yesu ma Ioane le baptiso. Ioane le baptiso, na ola na porokalame le baptiso. Ai ano anoa I mea o le whaolotanga, e moni a Ioane, o leo o lo muli mai atea. E sili o ia I atea. I ia lele, ina ia whaamala malama ina, ele a isona marosi. Ua mai le nei la waitu aso, ua mato fia ai, ma fia inu, ma ua le lava la ba, ma ua tauf, fai tui, ina, praise God, ma mau solo, ia whaanongo tana, ua fai mau solo, ua e sao la apostolo, le tano mea kolonito, umana no foi kolonito, la sa amata mai lunga I Filipi, I le tui mātu I a Filipi, sau Tesalonia, sau I Perea, sau I nai Makedonia, le wa o mai kolonito, haleluia sa iai fōi ngā ruenga tele I tutono suria, ma whapena I so se mea, e mau solo, ono lea, ona ia maua ni a nganga, e whapena atulanga o tātou, ole tāpene ko fesita I solo. Wawai poa I te ngata e toa lona loto. Ole wa ainga ma le tofutofunga I te ngata e toa lona loto. Nā te momori le fe au le tala le leia le atua le wapea mai ai. O maile nei la waitu aso o mātou fia. Ai ma fia inu. Ma ua le lava la ba. O wa ai mativa ma mea uma. Aia. Hale mai Yesu ele to tasia. Papena fo ile loa le apostolo. So stangata e alu fe awole atua ile to tasina oi. Ia le talo fatala Bailey, talo fa Jalis fui abakome I malo le soifua. Malifua mai malifangu malele ai ngol fatu tua tato nuti mea fatase. O lo tautinga I mato o ngā luenga I o mato lava lima. O loo anga teleina I mātou te upulele I atu. O loo sawaina I mātou te onosai. Mea na whawhea ngai male auso I ngā ruenga le atua. Lo tauti ngai le ngā ruenga I o mātou lava lima. Io e watala noa ngā e le Whaatamau ai ngaina o I la tolu ngā ruenga le atua. Faust tawa talo wha. Io e lau bava ai le anga le leio le atua. Whamurianga le atua. Charles fui awa kome. Ia vi ia le li. Hallelujah. Ai ngā lue o la tolu lima le whainga o whale ie. Le whainga o ngā ruenga. E mawaisi tupeisa. O le karesia le na matua tilo. Hallelujah I whaamanu yanga le atu. Ai la tuti le I. Ai le Italia I Paulo se tupe mai le karesia le po se mea mai le karesia le. Ele au mai a whaamalo se Paulo pe whaini sao ngā tupe ponia aia. Fua Paulo mwawa ine I whaalea o ngā ina le tala inga o le whi au ma le ngā ruenga le atu. Na mai lea. Hallelujah. O loo saunia mātou te ono sa. O loo anga tele I mātou, anga tele ina I mātou, o le anga tele ina momole anga le anga a mai o kangaka. Mātou te tupu, mātou te upu le I atu. O loo saua ina I mātou te ono sa. Saua ina ai tupu ale ono sa. I mai fea ia mea uma, mai le atua. Mai le ana mea uma. Hallelujah. Mai le na tofia I la tau e whaima apostolo. I ia le livi mai vai busuma tolu. Olo o whaiwhaia I mātou. Mātou te ai oi iatu ua mātou pei o ota o le lalolangi. O le punefu fo I o mea uma. Ua o mai lava I ona pone. Io tauleanga ina o le punefu. Pei se mea e whai e tunga la pisia. O tala tangata ma latou
Aya. Praise God. Aelo I aise po pole tasilang bata pena le ono sa ipa ia mai le atua bata pena mea uma mai le atua. Talo Cecilia golo au waa ia niva lua pua talo fa rosi vai sau o le ainga I petesa di ia le li to suma lo minute te ai le tula e lima I le nei tau te al fai tono New Zealand. Hallelujah. Te alelua I tonu tua tolu fa ia po Australia. Hallelujah. Po tale valu po tale iwa I tonu America. Excuse me. Sorry. Flu artai au e fa yasinga. Mai ngingi mai fo sina ta mai saula I titi le lo wanga I mai ia e fafta I le tua lo ia na fa man bianga. Ia le li mai le o lo o faifaia I mato. Mato te ai oi atu ua mato pe o tau le lalang. No fai la ko ma me kai ko I la pisia ki ngā maka ia ki ngā maka la leka māloa. Pius whatai te inga a. Ua matou pe o tau le lalang. O le punefu fo I o mea uma. Ua o mai lava I o na pōnei. Whape nare winga o tangata tala. Whai ei tala tangata. A matal tātou pōro ka lame le teimi ao. Mata mai al Pokalame ni pia is about 4 years or 5 years ago. Io oka ni tala tangata fai me oka le pararau vale o tangata. Ia le ua fai a ua fiu wale nguku parau vale ia. Ua fiu wale ngutu parau vale ia ua lorua te ia ua maha tule ngutu. Te ia ua io Ele suafo Yesu e matua fe tu wai anganga fa salave ele tutu fa fomoi o lo fai I mato ti ai o yatu ua mato pe o tau le lolang ti lo ale pe o se o tau le lolang ale fai o me tu o ila pisia tangata ele o tangata tala o le mano le tu. Ma foi te le ita ia. O mai ala to fa la pisi. Ma li mato no foi New Zealand, ma wo sina taimi sa wi New Zealand. O le pito mai tu o le falo le ma uli. O le si pito le mato pae tua oi. Tau le fo ila ona I tangata mauli fo I es fo whainga o la toskai. I o tele a taimi makari e kongi ma whaku ka pisi, mo la pisi fo mo me whai mako mau kengi kongi ele mau kengi mo meo I ngai pe ele ano mai sole. Te ilo le meo ua tupu le mau keni, ua tupu le ka pisi. Ua tupu le kukama, la ele ka pisi le kukama. Ua tupu la auso solo fo ia. So le ua matou kolosi atu I luma le whara wa mau te tua oi. Da le ua whaatau a fo I whapenga, mau a lako uwhe lako uma ke kiru mo lako uwhara. Ia o tātou I me ia tātou ti oa whaatau tātou vai salo I luma o tātou whale. Sole, ua tupu. Ua whaatau, ua toi whaatau mai ele. Ua mau mai toi whaatau mai e mau kengi. Kukama, kamako, a o la poa. Sa whaina elo iai. Ili whanua le ainga le ua toi watu. A la leua sele sele.
Fai oi mana pisi. Fala pisi e laulangi, fala pisi e tangata. Nā tō te whaiwhai upu, whaiwhai tala i atoe. Le ngau ke riso nā mare ato lo tātou wali, sa whaaleanga ma whaiwhai la pisi e tangata. Aia, lele watu la ima. O ia o le ola tanga. O ia o whailia la pisi ma ola mo wola. O whailia la pisi mo umalama lama. O ia o le ke riso. Sa e whaiwhai mea leanga. Sa o whaiwhai mea. Sa o le talia. A leo ua mea lona soifua manu anu ama lona soifua mata ngai le ainga ma le whainga e tangata ia anta. Lea fui tate whainga e loa ia i aia. Aia, a lea tate a aia i whaamurianga mai ake riso. Ko lo si sila alofa mai matu mai lea manoa ia e te itao. Fo i mai ile ainga. Fo i mai ia talia so i ke whaila apisi. Hallelujah ya te ilato oe o vatu le tala lele oe o fesoso ali atu mo loa nganga. Aua e te toe whaila apisi e talia ma le loto maura. Talia ma le loto salamo. Focus ile atua maana whamurianga. Ina ia tupu pea manuia ile aingo le to ia leli. Sami Henwood talofa. Failo Tau talofa Marita Orange. Tamasanga. Ia. Hallelujah. Ia leli talofa ile ngai mai ole ainga ole fatu tu le ja. Ya la o mo bless full fa. O te pole pe fa la pisi tangata ia jo. Paulo me ia e lo ua tupu le leia i kelo la pisi e kongia. Lai ole la pisi ole ola tanga ua ola mai ai. Praise God. Ni ia le tongi oe tangata ili la pisi. O ili stemi o mai tangata tongi oe tangata ili la pisi. Mai tongi ili la pisi ua tupu pe lunga le la pisi e mai alua e lunga o le la itito le la pisi o lo uma walalo na ale tele le la pisi to walua e lunga le tangata o je tu siatu na mea faa na mea e faa maina i o te le tu siatu na mea e faa maina o kere vape faa yaku e faa maina o to ni vape to tua pe tangata o ko o la pisi. So kaga i fa la pisi ia i lona me ta o le fa la pisi mai o le laulangi a te tato. Ana ia si ua fa la pisi mai le fa mai paulo te letu i natu na mea. Hallelujah fa mai na epe itai o te apo ia tu ia te uto o la ufana o pele la kopo inga la tama poto. Mata mai ai si fale la upola. Mata mai u tato mai ili tate le lope wa fenfa matala ia ngale leile nganga pa ia tu ia te oe. Ma e lo le wingo hau tala i o tala no atua i le wingo hau Samoa sa taola ai. Taola mai ili nofo iuta le fanua iuta le vau. Ma te nofo i mau matua. Faisi fale oka le namu, oka le ngamu o le mea. Tina tamai teimi e tua i lou bai le pongi sapo le ao fo ia oka sole. E a ai namu au te fai atu i le mata utia le neima o meu o mau mai namu au naso e ai e ngamu. Le ai ni fama. E ai ma se fama i sa sila fia e le atua lo tato vai vai. Lua fale mo e talofa ni ia leli. Ta sila fia e le atu. Ai e na mua me umuna mna o fale lau papa. A o leina mo moe o matua. E ale i e te le na lo uta ma e sulu ai. E alu e le fono o matai pe alu ni oi fono a taulelea pe whaimea taulelea.
o foi po a me algo in malanga I salo per ia pia ia no ia mafia fielna o le ia na e moelo le tangata no fuma tongi me o te afuai io o te afuai io tate whaalongo atu pe o le manongi o le o pe o te whaalongo le manongi o le kiso le ka avale so le lata mole io ile io te e tongi mele e tate whaarongo ia oi sole e sau e marso songo I le stemi vane a tau tala ia te o ile mea moni ma le mea e hallelujah praise God ia e te ilua nei mea te la unga iso se mea na o lau tua fine matua ala e ave elona I afu hallelujah I elona I afu I au fo ilana e failo na ta ina mo au le ta ina mula ma te moe I malisio uso la ititile no nofo mai ne mato wainga hallelujah ma te no nofo I masio uso mo uso wo te matua ia te hallelujah ma te io e ao ola ino masa sail ta ina moka mauti o a moile lau ulu e puluki e ilmea e puluki e tole e tasi o tau atu ai ta alo mai I somua le I se mea ai wa toto e unga atu atawa kungo pa o au I sumu te latu se aso pe mai se I sumu to oiso I le tala sa au ale fia tala noa I ate oe ai ese le mata uti a ole atu ese le mata uti onu sumar valu na I o tu sanga fa le usa va le onu sumar I va fa manuia e fa manuia mai le atu I lana fa marolonga malonanga leo mai fo nei malosi hallelujah man nei fo I tu aso man nei temi o tato mafutai e vatu o isa ta fa malosi pe le wingo le tala le fa mai hallelujah praise God oje apo yatu yate uto o la ufana upele pe o ki shiatu yate o imento tupu ya mato mo fale la papa e lua pala la porque o como la lo le afo le la papa lu ko el malkamaka I wala tele io a ma ame la epitola e fa pena e lu po pala la papa so o le bon te a watu le pu ia oka ai fa manuia mai ale to nate silafi a ona mato wo mai uta ia sa e fa longo e tau ngoma e mata uti o mai malisu ale matai o le umo le fai au ele ngata foi le o le to ese ale su ale matai ese le to na ia le matai wa le uso lo to ma o le o so soani e alu e to na i le lo patasi male mo fai au ma lato o uso ese le to na ia lo to mai alu e tau le fingo le fatu le aingo o tau tua ai ese foi le me ai la tele ma tu fa pitoa nei ato ma me fu e mai ai mai se le umo le fai au e fa mua le umo le fai au o me pito tu tonu le umo o me e au mai avele umo le fai tato wa ai o me ta ua ia pe lo pe afo se o talo pito tu tonu o talo na e ame e le umo le fai au e amata mai lau fasoanga mai o le umu totonu le amata atu I tua. Pe o lau whanau. I se au tamana iti o lau whanau la iti. A oe vela lor saka. Nana mai ai o mai ia. Paksole. Malo e alile sakari e usor saka ele o vela. Me a leo. Ioi. Ai toe o atu. O esa saka o fea o fafentu. O esa saka I se apu. Ia e o mawhete, o na whia lai o soma I me vai o tō, o talo pito I lalo, o mea ai lai pito I lalo, le sakara pito, o mea aina lai pala lele, o mea ai pito I lunga, I o mea aina ai e o tō pe ato, e ai e tangata tau tūko, nele malam la mata maiti, nana mai a tang whilato ui, o marisa ka whaila o pepe e, I o, ai lo le tamaiti a pito I, e lono vinga se saa mai le pito I lunga, se saa I fole au I
ilalo ai watu le pepe ele ile ulo ia wa maua ile ava noa e fa pepe e ato ua fale moe talofa pe olaina a mosa sa aliva fasia talofa hallelujah chekwa praise God Mike Tango talofa sa aliva fasia talofa ia talofa le neita e ona ga misio tatou ainga iwe mole finga ole le fa pe mai le apostolo o te tusi atu na mea ele fa maina ai outou ai peitai o te apo e atu ia te outou o la ufana o la ulama fana o pele mole o onga le fana o me ia e tau o mai le apostolo o me le tupu ia te ia le nganuenga le fuwa ta o mai ia te tato e fa la pisi mai tangata ilo o langa fa le nganga e fai upu e look down e ma ai maua lalo tangata aya hallelujah o lo tato wo ile atua ia e loa e tatauna whaala pisi mai tangata ia ina ia tupu mai ia te oi se whata ita inga le leiva ai mai tanga sole ka ike lea ula pisi e lau ia iskoi ingana le iskam ile a ingana le ke wako lae whai mai le lotu ai lo whai se makuro ko e husu mai le peaki le inga alua elevi inga le a inga whawhito i le wa whapena tamatua e te whai upu ia e te whaokra le usu mo le peso le lotu hallelujah o la le vivi i le mea ngata i me la inga la penga pa wala le fale o le mea o le fale sili le o la tomo o le atua e au mai fea ua wa i mai e le atua i ate i lato i le aso e wha mai na i o i te matala nanga te vai mawana i le li hallelujah Angelina malie le ngoi mai le oi ia talofa le tau ia la vai jontu fa bule tasi tatou je awa e ui ina to mano o ta itama ia te outou ia keriso ai peitai e le to teleo outou tama ai peitai e le to tele o outou tama awa na o whanaua outou i le tala le leia ke riso i Yesu te leito ingata i tai te le fwoi tangata o atu ia te outou whapena tala apolo hallelujah o le apostolo na ia momori le fe au o le tala le lei ana te fwoi te le tangata la tala i atu i tō sina i o tō lotu o au whai a umata mai a te outou na o momoli i a te outou ele o momoli atu o ma se fia fai tupe ma se mata pea aya moli atu le tala le ina ia e loa le malo le atu o ma whamanu yanga le atu e tau na wha penga i tātou e fai ma manuia i le isi tupulanga e fai ma manuia i isi tangata e fai ma manuia i se loto vai sa mola ua tunu la wo i le ainga o le tutu lima le afi le nei tae o le afi lava o le anganga pai hallelujah o se mena fawes tangata aia o le afi o le anga o le suli o vai o le mala malama i o le passing ta torch tutu lima le sulu pe tutu lima le afi o le fe au mai le atua mo o e moa ina i o tatou whatilo ina mersi sili e maua lunga i le vi inga o le atua tau whamuria le atua i ate oe ianga le iatu le atua i ate oe ile nei yaso il savalinga le yaso uia e lunga o ala o e fo inisi ua taliu mai ngā luenga o e fo inisi ua amata i nei taia ia ile anga le lei o le atua tato umanatua ia le li ia whaila pisi tangata i ate oe le winga nā o tangata au auna i le atua o le winga nā o tangata tausini o i le atua o le tele o le whaala pisi o tangata ia eilo o umanu wiana. O le a e a wina atu se fe au ta ua ma se fe au malosi. E winga i tala tangata e whaima i ate o e whaale anga
ia matula fo ina oe awa i rolo ia te oe leto. Sai ai le atua ia Iosefa. Sai ai le atua ia Mose. Sai ai le atua ia Poasa. Sai ai le atua ia Ruta. Sai ai le atua ia Tabita. Aia oe. Aia oe. Aia oe. Aia. Tau mtato mafuta ma le tue. Tala mtato kwa ile anonoa. Yule mautala e faaleanga ma faa. Aima wala lolo tangata i atu. Lo soifu wale atu. Olo utau i e matua tele lau. Ia, whamele upo le tua i Abramo. Oa o lo utalita. Olo utau i e matua tele lau. Anga leile tua samaringa nei tai au. Ia, whai malia lo utai au. Lo o na tau tua i ate oe. Hallelujah. Malea nganga wha mauraro. Manuia fufuanga le astato ta to e whailoa i le oli. Ona o Yesu. Amen. Amen.